kali kena dia. Apa koyo kali ya ini bunyinya lagi. Nah, jika yang koyo ini ya, pamannya nengkong kan pamannya mereka. Oni ona kokal kan onka kan. Oh, lain cerita aja. Tiga. Tiga itu apa nyelok na sita tuh apa nyelok. Sering ke bukan? Apa ada sih? Chalo आप लोग देख रहे हैं जोहार गे सानाम को इंगे सितारानी हांसदा इᱧᱟᱹᱜ ऑफिशियल चैनल रे सानाम को सागुन दाराम और तेहेन दो खान ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱞᱟᱵᱚᱱᱤ इंदे टाँडी रे और नुना खान मई हेज कना आबो सानाम हर गेबोन नेतार बोन नेल काते सेबोन बाड़ायते उनिया सेरेñ बोन आंजमदा देश दिसोम गोटा को सेरेñ को आंजमदा आडी नापाय नापाय सेरेñ एमा और आडी गाने भाइराल कना और अकय कना चलो उनी साला बोन उपरुमोआ और उनिया मोचा खन आया उपरुम और नवा लाइन रे तीस कोना हेज कना और चेलका बुझावेदा और उनिया चलो उनी साला बोन उपरुम लेंगे जोहार गे आमा उपरुम कते लिया को में दिसोम हर मई मुर्मू और इन अड़ी माने अड़ी सिदाय खन गे मांग दो एने तहन है से कोना दीदी साला अच्छा और सेरेñ जगत रे दो मने दो बांग हुई लेना जे हिजु ओइ मेनते आदो जाय हो नय नितो दो सेरेñ बड़ा हुयु कना अच्छा और इने पहिलो सेरेñ दो हुयु कान तिया बानगडा बानगडा माने ओना दो का चैनल रम सेरेñ ओना दो हाने रील के सेट रे तो और उन समय दो हा उनका दो नितो दो नाम दो नामो गे यूट्यूब करे दो आदो उनका आड़ा हुई अच्छा पहिलो माम ले केदा एने जे ताहे मार होय कल्पना दीदी साला ओ कल्पना होय आदो माने ये ओना दो डंगो खोजे हां डंगो खन अच्छा और खन गे एने ताहेनी आदो सेरेñ दो हा जावाय कते गिन सेरेñया ओ मांग दो बई सेरेñ ताहे और एने दो हाने 2008 इनके रे एने कान है और सेरेñ दो सोलो रे ओने बानगडा सेरेñ उडुक केदा इना कते किछु दिन प्रोग्राम में ताहेना और उनमा उन प्रोग्राम बाय हुयु कान ताहेना हेसे और 19 खन कटी रानी खान लॉकडाउन हेना ताले खान दो बंदेना है आदो नितो दो हा घरे आबार इन भाइराल कटा बुरु झरना माने स्टूडियो में रे होय ओना रे सेरेñ आडी गान सेरेñ नेल का तमा आडी लाग लाग सेरेñ हो को नेल कता और हो जे आम सेरेñ लाइन रेम हेजना माने आम तो आयो बाबा रे दो सेरेñ ये एने जे ताहे होय आले दो आयो बाबा कते माने ओकय आरो यम नाम केदा नवा माने उगम नाम केदा चलेके लिए आयो बाबा रे दो आयो बाबा माने नीन कटी खन आले दो जतो गेले रुसिका है एमन की आले दो बाहा डांटा माने दिसोम दिसोम एने सेरेñ ले चला पता को और माने बाबा तकिना दो फुल सपोर्ट गे अच्छा और ओडे हो माने जवाड़ा रे हो जतो हड़ गे सपोर्ट गे अच्छा आ नितो हन ओय सपोर्ट गे हा जतो हड़ गे आ नितो दो हा निजेसो मिटा स्टूडियो बना हुई कना ओकार ओना दो हुई कना बोरो रे रुसिका बास्के स्टूडियो रुसिका बास्के स्टूडियो अच्छा आ तो नेस दो हा मने ए कटी रेस्टोरेंट ताहेना अच्छा आदो ना स्टूडियो रे सेरेñ माने स्टूडियो रे सेरेñ काते माने आड़ा आड़ा और ओंडे दो स्टूडियो ना चार्ज को तो चेलिका चार्ज को दो माने नितो दो नावा नावा गया से आदो ट्रेडिशनल को दो 1500 टाका ट्रेडिशनल दो होय माने जहां जदी सेरेñ रेकॉर्डा होय उनी दो 1500 से आमा ये
banga inya sereng do alada mane studio re da o studio re mane jahan judi metang serenya audio korawa hoi tale mane 1500 টাকা laga he acha ar mane musician ko to etak khon ho ko hoya se nije maha bam dare kana logon do hoi hoi ar ing sereng lekhan inya ho laga ado inya studio re do 1000 টাকা nya hatawa he se ar eta hora chala lekhan 1500 টাকা nya hatawa eta jaga re am judi serenyam chala tale 1500 টাকা hatawa ada ini an hoy am disam disam dalan kana sereng acha sereng ona iye ko do sereng ko do koy ola sereng ko do mane nongka dada tako ho baba ho ol giyai ar nongka jahai ke ko kusinya serengi ol ka sereng gating me nongka hese ar kichu ge miti barya do in hun galang ka nongka acha mane iye am ayo hoda to karam likita inya ayo wada do hu kara kadgoda ona do ka district mane Purulia district Purulia mane Purulia serenge nyelok kana jasti singer ko menak ko hoi ar iye do noa tale okar ko idi ka me nitu do hurudi ona Purulia ge ona Purulia ge pa kha do ona do ale do baba orak do bandhawan thana padak kana ar ona do boro boro ar tehin dupru nyapam kana mai moga moi nyutum ho adi corok ar nyel jong ho bonga leka ge ar moga moi murmu kana ar he mane ona do baba orak na title nito do mane baba orak na title ar title ge inho murmu orak ran kudi gidra kani arki to tehin do murmu orak ran kana lin mana hor ge ar node nak khan Kalabani re jahai inde hoina arki node nuku moi tako ko hej kana ar program sobe mane muchet na ar katik sorte na video hata huyuk kana ar nuya sereng ko anjam tabon pe ar nuya channel menak taya cek nyutum inya do huyuk kana bunga moi inya nyutum tege acha ar metin do huyuk kana Rusika Baske production barya channel nuya nuya channel mana aya bunga moi murmu official metang channel menak taya ar Rusika Baske ona do studio studio na noa nyel tabon pe ar sat tabon pe ar jaha ko sereng ko recording khan Purulia area kore jaha sur supur menak pea to onde koraw gano arki nuku sala arki onde benaw gano mane nije ho chesta huyuk kana gadi gadi te rakab hoi ar din to eta mane bhara kate do bam koraw dare ar nijera studio tan kan do adi napai ar noy adi jagam chalak kana sereng ko chel kam bujho ko mane arki chel kam nyeleda mane chel lekanya nitu ran dorsok to mane chel kana ko kusiya kana মানে যত জায়গা রে যত রকম আর কি হারাম বুড়ি কো যেমন নেল ট্রেডিশনাল কে কো কুসিয়া কানা আর সেরকম নিও কো তো কাটি রঙিন নিও হেসে আদো নিতো দো ইᱧᱟ ইচ্ছা দো মানে ইন দো ট্রেডিশনাল গি সেরেña যেমন যত হর দুড়ুব কাতে কো আঞ্জম দাড়ে অনকানা বাম ভাগে অনকানা সেরেñ কোগে আঞ্জম হই কানা আমা আর কি ট্রেডিশনাল সেরেñ কোগে ট্রেডিশনাল চেতার রে মানে মডার্ন ona do ঠিক গিয়া নাপাই গিয়া হ্যাঁ একটু কাটি দো মানে দরকার কান গিয়া নাসে নাসে হই নাসে দো আম প্রোগ্রাম চালা খান যত মন do joy huyuk gya to hoi mana onde do program re do dorsoka mone okale kale ya onka hisab te sereng ko huyuk gya amar disu diste nito jahan gidre ko harak kan tabona ado nonka ape to bibhinno jayga pe chalak kana program dape hese to naharen nuku ente kuri gidre kora gidre ko mane unku lete mate disu dis metang che em lekhan bage ko ar ado মানে আবো মাবন ভাগে গে বন খোঁজা হেছে নয় প্রোগ্রামে এমন ভাগি লাগিত গে কিন্তু আবরন গিদ্রে কো নেতার মানে চে ইন্ডিয়া এমন কো হুয়ুক কানা আবুয়া কথা কো বাকো চালা হচো কানা হেছে আর বাকান নয় সেরেñ কো আবো দো সেরেñ তালা তো মিটিন শিক্ষা ñamo গিয়া সে শিক্ষা ñamo গিয়া আদো উনকু আবরন গিদ্রে মানে চে ইন্ডিয়া নিজেরেন হো মানে উনকু দো যাহা ভাগি জিনিস তো ওনা দো বাকো হাতায় আর বাড়ি জিনিস কো হাতায় হেছে আদো এখান মানে চে ইন্ডিয়া আবো মা মেন গে বন দাঁড়ায়া এখান বাকো abu do huyuk kan tabona poilo huyuk kana jahan ente babu moi tako nito enek sereng do huyuk ya kintu enek sereng do abu lakcar kana sabdo ho yabon sabdo ho dorkar ar ona laha aro siknut dahar adi marang dahar kana hese mane siknut ho adi gan dorkarok kana siknut bangkhan do chet ho bam chika dareya mane tam se gem chala ado education huyuk kana marang jinis arki ar nonde inoi moi nyam kade nonde hek kate in je tinak gorobin bujheida ar no tisi nyapama tis bang adi din khana chinte the bonga moi sala tisi nyapama to inho bhago sate nonde na dada naihar kana arki ado onka tana khan nonde hej hoi kana
Ar teh ini nyapam kate nui mui salah nyapam kate adi reskeng bicara adi gorobin bicara aro tayam daram nongka nyapam huyua nui mui salah ar ini pata kena mui adi adi jual sate sarhai jalam kena ठीक है ठीक ya aro tayam daram nyapam huyua ठीक है